Danas ću ja govoriti o tri zakona, ova prva tri zakona u dnevnom redu. To je Zakon o posebnim uslovima za evidentiranje i upis prava svojine na nepokretnostima, Zakon o planiranju i izgradnji i Zakon o državnom premeru i katastru. Sva tri zakona čine uglavnom jednu celinu u smislu evidentiranja i upisa nepokretnosti, upisa prava svojine na pokretnostima. Suština je da svi objekti izgrađeni na teritoriji Republike Srbije budu evidentirani, upisani u katastar nepokretnosti, odnosno da se faktičko stanje držanja pretvori u stvarno pravo, odnosno pravo svojine. To je suština zakona. Prvi zakon o posebnim uslovima za evidentiranje i upis prava svojine na nepokretnostima je prvo opšte društveni problem svih nas bez vremenskog ograničenja gledajući vreme unazad. Jer svi objekti koji su izgrađeni, a nisu upisani, registrovani i nemaju vlasništvo, jednostavno nemaju neko vremensko ograničenje unazad. Znači, gledajući neko vreme od Obrenovića, Karađorđevića pa sve do danas. Prvo, ili sledeće, zakon je bio neophodan i potrebna je bila hrabrost da se uđe u ovaj zakon i sa ovim predlozima. Izazvao je veliko interesovanje građana. Javnost je se pokrenula, iako zakon još nije donet, a ovo uglavnom dotiče svakog građanina, ako ne direktno, onda indirektno, jer uvek imaš brata, druga, prijatelja i tako dalje, koga će ovaj zakon kačati i koji će ga primenjivati. Zakon je, što je najbitnije, vanstranački i tako treba da ga posmatramo i ne volim da u okviru ovog zakona nam radi stranačije. Mislim da javnost, odnosno Srbija, treba da čuje najbitnije stvari, a to je postupak kod realizacije ovog zakona. Postupak je jednostavan. Prvo imamo nosioca faktičkog stanja na nepokretnosti. On je predlagač, odnosno on vrši prijavu, odnosno električnu prijavu. Imamo Republički geodetski zavod koji evidentira nepokretnost ili nepokretnosti. Tu je Agencija za prostorno planiranje i urbanizam koja donosi odluku o upisu i ponovo imamo Republički geodetski zavod koji upisuje pravo svojine na nepokretnostima ili nepokretnosti. Nema upravnog postupka, što je jedna novina, ali ima sudsku zaštitu. I mislim da ćemo s ovim ubrzati i izbeći mnoge stvari koje procedura u upravnom postupku donosi. Želim da kažem da onaj krajnji upis u Republički geodetski zavod, odnosno u katastar nepokretnosti, je dokaz vlasništva. Što znači, na neki način Republički geodetski zavod postaje sigurna kuća za sve vlasnike nepokretnosti koji su i do sad bili upisani i koji će biti u buduće upisani. I mislim da osjećaj ti ljudi koji do sada nisu bili upisani, a bili su u faktičkom držanju objekata, da će im ova sigurna kuća, Republički geodetski zavod, omogućiti jednu sigurnost i da mogu ostvarivati dalje svoja prava na osnovu te upisane nepokretnosti. Oko finansiranja, ja se tu ne bih zadržavao zato što finansiranje je jednostavno dobar deo učesnika će biti oslobođen, jedan deo će minimalno platiti, dok onaj jedan deo će platiti malo više. I mislim da to ne sme i neće uticati na realizaciju ovog zakona. Očekujem da veliki broj evidentiranih objekata koji nisu upisani u katastar nepokretnosti
kroz ovaj postupak i kroz ovaj zakon budu upisani. Ono što je još važno, što bi ja želeo da naši građani čuju i jednostavno bude im da to prime na jedan način koji treba da prime, a to je da će lokalna samouprava, znači svaka lokalna samouprava, znači svaka opština i svaki grad formirati tim za pravnu pomoć za popunjavanje prijava u digitalnom formatu. Što znači da svaki građanin koji nije spreman ili sposoban ili smatra da nije dovoljno u materiji, jednostavno može se obratiti svojoj lokalnoj samoupravi, opštini ili gradu da mu pomogne da uradi prijavu u digitalnom obliku. Kada se to uradi, mislim da se uradio veliki procenat samog postupka upisa prava svojine na nepokretnostima. Ko podnosi prijavu? Prijavu podnose, znači, građani, pravna lica, javna preduzeća, lokalne samouprave i drugi. Što znači, ovde se uglavnom govori o građanima, zato što građani su u najvećem procentu vlasnici nelegalnih objekata. Pa verovatno možda je to i medijski najviše vidljivo, a ja govorim da i svi drugi koji su nosioci prava ili su u stanju faktičkog držanja na nepokretnostima jednostavno primene ovaj zakon i da svoja preduzeća dovedu u jedno ispravno stanje što se tiče nepokretnosti. Želim da naglasim još jedan detalj koji mislim da se uopšte nije govorio, zakon ga predlaže, a želim da naglasim da pored navedenih objekata upis prava na nepokretnostima su nadzemne i podzemne instalacije i objekti. Znači, podzemne i nadzemne instalacije i objekti. Molim vas, mi imamo puno toga verovatno neuknjiženog, neupisanog. Ovo je prilika da i u toj oblasti uradimo da te objekte evidentiramo i upišemo pravo svojine na tim objektima. I to su objekti. Ovde je utvrđeno da imamo negde oko 5 miliona evidentiranih objekata gde nije utvrđeno pravo vlasništva ili nešto drugo. Znači, kada se uproseči ti približno 5 miliona takvih objekata, znači na svakog punoletnog građanina Republike Srbije pripada po jedan objekat. Znači, ako bi to podelili, svi punoletni građani bi bili u postupku upisa prava svojine na objektima. Naravno da nismo svi tu, neko će da ima 2, 3, 5, 10, 15 preduzeća i tako dalje više, tako da mislim da ova masovnost i ovo podizanje građana da uđu u ovaj postupak u svakog građana i svih drugih korisnika nepokretnosti je na visokom nivou. Znam sa terena da su mnogi zainteresovani, da žele da kroz ovaj zakon reše ono što do sad nisu mogli da reše. Ono što u okviru ovog zakona želim da kažem na kraju, predlažem svim građanima Srbije, privrednim subjektima, javnim preduzećima i drugim korisnicima nepokretnosti da kroz ovaj zakon reše te dugogodišnji nerešiv problem i da dobijemo stanje
ažurno, da bi i ova država, a i pojedinci bili u jednom statusu, naprednom statusu i da ova Srbija napreduje zajedno sa njima. Drugi zakon o kojem želim da govorim, to je Zakon o izmeni i dopuni Zakona o državnom premeru i katastru. Ja ću neke odredbe, govoriti o nekim odredbama, neću o svim, ali i ovde je ministarka u uvodnom izlaganju rekla o jednoj odredbi koja je jako bitna, ne znam koliko je se razumela i shvatila, ali što se tiče upisa u katastar nepokretnosti i katastar infrastrukture, prelomna godina je 2018. godina. U 2018. godini donet je Zakon o postupku upisa u katastar nepokretnosti i katastar infrastrukture. I on se radi preko e-šaltera na osnovu isprava sudova, notara i tako dalje, tako da su problemi upisa svedeni na minimum. Ono gde je problem, to su predmeti koji su stariji od 2018. godine. I zato se predlažu izmene koje, ne znam da li je to pravnički izraz, ali ja ću ga iskoristiti pošto nisam pravnik, da se relaksira taj upis, da se olakša upis po tim starim predmetima, zato što to nije moglo da bude upisano verovatno zbog pojedinih formalnih stvari i tako dalje. I mislim da ćemo s ovim dobiti veći broj tih starih predmeta koji će biti upisani, a mislim da i ministarstvo i Republički geodetski zavod treba da rade da rešimo sve te predmete koji su zaostali i da nastavimo po ovom zakonu koji je donet iz 2018. godine. Dalje, u Zakonu o državnom premeru i katastru predviđena je izmena da se ukine postupak izlaganja na javni uvid kod obnove katastra na osnovu komasacionog premera kao nepotrebna. Ja mislim da je ovo apsolutno u redu, jer praktično dupliramo određen posao, jer kad se dobije rešenje u raspodeli, konačno rešenje u raspodeli komasacione mase, praktično mi ponovo nešto izlažemo, a gde imamo konačno rešenje na upisu na nepokretnostima. I to je logično bilo, logičan predlog. Dalje, izmenom je određeno da je rok kraj 2006. godine za uspostavu informacionog sistema za katastar infrastrukturnih i podzemnih objekata. Ja sam i malo pre govorio, a želim kroz ovaj deo da naglasim neke stvari. Infrastrukturni i podzemni objekti, kao i drugi objekti, oni su u istom statusu, isto su bitni. A čini mi se da smo ih malo zapostavili, ne samo sad, nego drugi niz godina. I oni zaslužuju u najmanju ruku da imaju tretman jednako sa drugim objektima. I mislim da je ovo prilika da to uradimo svi zajedno, počev od nas ovde koji donosimo zakone preko Vlade, preko Republičkog geodetskog zavoda, preko geodezije koja nije u okviru Republičkog geodetskog zavoda, da dođemo do podataka i da formiramo informacioni sistem kvalitetan. Ja ću navesti jedan kratak primer, mislim da se na njemu najbolje to vidi. Recimo, na primer, vodovod. Vodovod je pod zemljom, nevidljiv. I kad nešto ne vidimo golim okom, mi ga na neki način zaboravimo. I to je podzemni objekat, podzemna instalacija. Ukoliko takav
recimo imate vodovoda koji koriste vodu iz bunarskog sistema, znači dubinski bunari iz zemlje. Iz bunara voda se pumpa u vodovode, odnosno u transport vode prema korisnicima, ona dolazi u objekte, u stanove do česme. Onaj kad podigne česmu dobije vodu. Voda treba da bude zdrava, ispravna pijaća voda, onu koju on dobija. Znači, taj objekat vodovoda je prebitan objekat za snabdevanje stanovništva i ispravnosti vode. Ako je to tako, a ti objekti nisu registrovani, evidentirani, upisani i određen pravo korišćenja ili pravo vlasništva, mislim da pravimo veliku grešku. I zato je ovaj informacijski sistem i katastar infrastrukture i podzemnih objekata jako, jako bitan. Dalje, ovde je predložena izmena Zakona o pojačanom nadzoru nad radom ovlašćenih geodetskih organizacija, pa se pita zašto pojačan nadzor. Ja sam ovde negde pročitao da postoji određeni broj nalaza nadležne inspekcije kontrole, nadzora, da pojedine organizacije imaju nedostataka, naložene su određene mere i tako dalje. U okviru toga, malo pre sam dobio, doduše na telefon, jedno pismo iz Udruženja geodetskih organizacija koji predlažu određene dopune ovog člana zakona. Ja pozdravljam kolege iz geodetskih organizacija i žao mi je što je to u ovom momentu nemoguće, jer je prošao rok za podnošenje amandmana. Ono što sam uspeo na brzinu da pročitam, mislim da tu nije veliki problem. Na kraju, zakoni su tu da se menjaju, ako praksa pokaže da nešto nije u redu, to je prva stvar. Druga stvar, ono koju sam suštinski razumeo iz tog dopisa, da ne bude prevelika ovlašćenja i zloupotrebe neko koji vrši kontrolu. Taj ko vrši, moj odgovor je svima nama, taj ko vrši kontrolu, inspektori ili već kako se zove, on mora biti stručan i profesionalan. Ako je to, onda nema šta da brinemo. Dalje, ono kako ja vidim, Republički geodetski zavod i ovlašćene geodetske organizacije, uglavnom su to privatne organizacije, gde nema mali broj ljudi, gde ima negde oko 1200 inženjera, gde je to masa kvalitetnih ljudi koji rade poslove i skupljaju na terenu kao jedan bitan i odgovoran posao. Republički geodetski zavod i geodetske organizacije su dva brata blizanca. U istoj su materiji, samo što imaju dve kuće i drugačije se finansiraju. Ako to shvati jedna i druga strana, a trebalo bi, mislim da problema, ako uopšte ima, neće biti. I to treba da težimo, jer mislim da geodetske struke uopšte, gledajući, nema previše. Drugo, bez struke Republičkog geodetskog zavoda, geodetske struke ukupno gledajući, nijedna država nije ozbiljna ukoliko taj posao ne vrednuje kako treba i svaka ozbiljna država ima ozbiljan katastar nepokretnosti, ažuran katastar nepokretnosti. Jer kad kažemo nepokretnost, obično nemamo dovoljnu, sve nam je to tu, na dohvat ruke i tako dalje. Nepokretnost je sve. Sve što ne mrda, sve što ne ide. Od zemljišta, objekata, podzemnih objekata i tako dalje. Sve je naslovljeno na to. Život je naslovljen na to. Delatnost.
I ako imamo tu vrstu evidencije i kako treba i upisa prava svojine, onda smo država na pravom putu. Evo, možda sam malo duže govorio, ali mislim, pošto sam ja vezan za tu struku profesionalno i iz te sam oblasti, iskoristio sam malo i više da građanima prenesem ovo što smatram da je bitno. Zahvaljujem.